thir tu te in zawai chu bai le vek ule tun tuma chuan bulran nan helai bible chang toite hi kan chhir lok ange abikin mi paten uluk den lo ngai thla ula malakia bung ni chang som panga chuan heti hian in ziaka tuman mani du puiton tir chu bumsu se atia tin fsc bunga chang som ni pariata chuan heti hian in ziak buka mani nu pui mangai tu chu mani in mangai ani atia chuwangin pathian thu in mani nu pui mangai tu chu mani in mangai ani ati hi adolowang ti hriela nu pui nei to ten mani nu pui te duat taka en kola mangai taka en kol turin kan fui ve du cheu ani e ale amma sabera tan chuan buma om to nu thinlung chuan rin hlelna apai to thina paibo le tur chuan apei seina tam tak a thlendik angai to thin hei hi kan hria rang apoi mo ome in ngai zong lai kan ni amo nupa kan ni amo kan in kara in bum na le in rin hlel ton na a thlen to chuanin in ngai dam le mai hi a har sa to a chuwang chuan kan thei lai hian rinom takin mani ko puite tan in ngai zong lai kan ni amo nupa kan ni amo rinom taka kan om hi kan ti mak mo ni ti kan hriat theu apoi mo ome thu fing te bung som pathum chang som pahnia chuan ti hian in ziaka beise na ti khotlai hian thinlung atina a du thu sam lo thlengero chu nun na thing ani ati hi kan shereng donia norkal chop ngai tolai lir chu nor tu om lo chuan mantlak ani ngai lowa khalkal chop ngai bong chuan vuak atuar le nge thin thingtin ra tha ara lo piang an kita meya an pai mai thin chorno ve lo ra chu si lo chu hau hlum a hlo tho thin ra chu ve si a sang taka ra chuan hol thak atok le nge thin luka bung riat chang som palia chuan heti hian in ziaka dam chung kho sak lung kham na te ho sak na te nom sak na te chuan adipa an ra puitling thin lo ani ati hi kan hria dreng apoi mo ome adot le tan chuan ike bai soisel tu chuan ike bai chau amu sak che a phena thil hlu tam tak ero amutel lowatin ni imo itlin lo na mutu chuan a hre chiang tok lo che ani lo vek le i thei na mutur khopin a hre chiang lo che ani nge yang hei hi hrengreng ro khovela hian tuma mi thafam kim kan om lowa chu wangin mi mu dan chele ngai dana wangin nual ngot ngai su ang che sial ngai dana wang main sapuin asapel athul pha ngai lo ti hi kan hria dreng apoi mo ome korin thon khatna bung som paruk chang som pathuma chuan heti hian in ziaka in veng ula rinna chuan ding het ro ula in ti huai ula chak takin omro ati hi kan hria dreng apoi mo ome ipang par huana ling pakhatin a liam che awang mai khan ipang par huana pangpar zong a chet phal chu la tluk sop phanan mangai hek suang che i thin rim na kha da tha in han ngai tu ate i tluk sop pui tur te kha han en la eng tiang in nge khovel an ma chon ta kang le i kut von chung pon an kal ngil hlei thei lo ani lain nang le zel i tluk sop chi chuan an tan kal ngai na om donem ni Joshua bung khat chang ruka chuan heti hian in ziaka chak tak le huai takin omro an thla tu te chechama pe kalo tiam tak ram kha heng ho hi ilwa tir don si a ati hi iros phun chu moi taka parvul tu ra idu ani chuan mangai na tuin chomla rin omna lei tha pe fo thin ro thalera ros par avul ngai lova ruwa puin anan ros chu apar atril mai thin heyero setella apar chu moin rim tui viau ma se hlinga nei ve tho ti hi thengil ngai suang che a hlingin na chun hun che po aom nge dona chumi huna chuan do thei takin hrethiam na nen enkol thinang che kolasa bung thum chang som pahnia chuan heti hian in ziaka laina na thinlung te ngil nei na te in ngai tlom na te thu hnuai rol na te
do thei na te chuan in thuam rawh ati hi kan hriat reng apoi mo ome midang nen in khai khin ngai suang che ani khani lovin ke chu keima kani e titlat thinang che korin thon ni na bung som chang som pahnia chuan heti hian in ziaka then khat mani in soimoi te zinga chuan kan in chhir tel ngam lova an mani nen kan in te khin ngam heklo ati hi imahun long kham luat awangin buai ngai su la i hun kal to a ithil ti that chuang ngai hek su itun din hmuna khan i suanen hunin mangem ti hi apoi mo ber chu ani sam number som ko le palina chang som pakwa chuan heti hian in ziaka karil rungai tu na tam tak kani lai chuan i thamon te chuan kanun na hi atilim thin ati kha pasal fanauten anti suala chunga shemna anto tur laka bokhupa lalma ngai dam dil saktu abigeli ang nu hi zoram hian kan momo ve ani joba anga kanupui fanauten pathian poi anlo soipal mayang atia ni tin an sual te thupa choi sak thin tu pa kan ram hian amamo bokani nu le pa ti hian kan fa te hna ipa pathian hi hriala lal davida ang hian kan ti ve ngam donem le sualin arun che a i mangai te awangin nun chaw le beidong takin ni ru mek ani tiro thola ding ta che nang le zel itluk sop chi chuan tunge i mangai tu te kha kai thota ang le i mangai anga mangai tu antong lo sin midangin ral pui khela an khel lai le an suala chunga shemna pek tuma an ve lain nang le zelin i hoisana i beidon san chuan an tan kho eng mu ngai na awm to na chak tak le huai takin omla i mangai te tan beisena omzia mu tir tur le kho eng an mu ngei theinan tim hnuaya khowar hun nga puitu ni tumzok ta che setan hian i mangai te manga ti na che nangma ngei po pathian lakata hlat takada che atumani ti hi shereng thinang che indo na chu lalpa indo na ani a ne na chu lalpa ta ani ati kha chem thareng reng thir chia atanga siam om ngai lawa pangpar jung ro achor no ngai lawa akung athat lo chuan apar amoi thei ngai lo mani huan thla tham khopin midang pangpar huan veisu la then om te vokril tram she thei tak si mani vokril tram nge kri ngai sakle der si lo nu le pathatak anom ngai lo mi na chuan i mun ruak lo khat tu tur an tam lutuk ti hi hriala in ina ero chuan i mun ruak lo khat tu tur nang lo chu tu ma anom lo ti hriala i chung ko kha da poimo masaber thinang che chronicles panina bung som pakhat chang lia chuan mani in lama hole vek krau ati kha kan sharang donia ole khati zong kha tuntumata na kan ngai thak le thei te chuni se khongai takin he channel hi ila subscribe lo ni chom milo subscribe sakla video te hi milo like saka milo comment sakve sham turing kan som le du chewa tin i chung te emo i thian te emo tu emo tal lina hlawkna anlo chanpui ve thei nan khongai takin milo share sakle theu donia